Bore da a chroeso chi yma unwaith eto. Diolch i chi am ymuno efo ni a gobeithio bod chi'n barod am ryw chydig o funudau o feddwl am rhywbeth gwahanol. Ddo i mi ddarni ddechrau edrych ar y Gwynfydau, y geiriau hynny lle mae'r Arglwydd Iesu Grist yn darlunio sut un ydy'r person sy'n blentyn Duw. Dwi'n gweld nhw fel rhywbeth o risiau yn dringo tuag at y darlun cyflawn o blentyn Duw. Gobeithio gawn ni weld hynny cyn bo hir. Heddiw, da ni'n troi yr ail yn y rhestr. Gwyn ei byd y rhai sy'n galaru oherwydd cânt hwy eu cysuro, neu fel mae William Morgan yn dweud, canis hwy a ddiddennir. Falle mae'r man i gychwyn fan yma ydy efo'r gair galar. Gwyn ei byd y rhai sy'n galaru. Mha ffordd mae galarwyr yn gallu bod yn wyn ei byd? Pan da ni'n defnyddio'r gair fel arfer, da ni'n meddwl am bobl sydd mewn tristwch ofnadwy oherwydd bod nhw wedi colli rhywun annwyl, tad neu fam, cymar bywyd neu hyd yn oed blentyn. A'r dyddiau hyn, pan da ni'n clywed bob dydd am y ffigurau o rhai sydd wedi marw oherwydd Covid-19, da ni'n gwybod fod galar yn reality i lawer iawn o bobl a mae eisiau ni fod yn llawn cydymdeimlad efo nhw. Ond ym mha ffordd da ni'n gallu deud i bod nhw'n wyn ei byd? Tydw i erioed wedi defnyddio'r adnod hon mewn angladd, oherwydd dwi'n meddwl mae peth creulon ofnadwy wedi deud wrth bobl sydd yn llythrenol yn brifo'n gorfforol oherwydd y tristwch sydd ganddyn nhw, bod nhw yn wyn ei byd. Ond mae yna fwy nag un math o alar. O'n i'n deud bod y Gwynfydau yn rhyw fath o risiau. Ddoe, oedden ni'n gweld mae sylweddoli yn bod ni'n dlawd yn yr ysbryd ydy'r gris cyntaf. Bod ni ddim yr hyn dylen ni fod, bod ni ddim yr hyn da ni'n gobeithio. Y gallan fod, bod ni ddim hyd yn oed yr hyn da ni'n meddwl ydy ni pan da ni'n dechrau gweld y beiau sydd yn calonau. Dyma ni'n dringo i'r ail ddrys heddiw. Gwyn ei byd y rhai sy'n galaru, am ei bod nhw wedi sylweddoli bod nhw'n dlawd yn ysbrydol. O sylweddoli mor aml da ni'n crwydro oddi wrth ffyrdd Duw. Yna da ni'n dechrau dod i alaru am hynny. Da ni'n galaru am yn pechodau. Mi oedd yr hen saint yn sôn am fwlch yr argyhoeddiad, lle oedd pobl wedi dod i weld bod nhw wedi gwrthryfela yn erbyn Duw. Ond cyn brysio heibio hyn, mae yna fwy nag un math o alar yn does. Mwy nag un fath o alaru am y pechodau. Dwi'n cofio pan o'n i'n blentyn. Do'n i ddim bob amser yn byhafio. Bydd rhai'n synnu o glywed hyn efallai, ond pan oedd dad a mam yn ffeindio allan, oedden nhw'n gorfod deud y drefn wrthai mod i wedi gwneud rhywbeth o'i le. Rhan fwyaf o'r amser, o'n i'n flin, ond a bod yn onest, yn flin mod i wedi cael y nal oeddwn ni. Ac efallai bod y bygythiad o row yn ynghadwy rhag gwneud yr un peth fwy nag unwaith neu o leia am ychydig bach o amser. Eto, os oedd y cyfle'n dod, mi fyddwn ni'n gwneud yr un peth eto. Mae rai mi gyfaddau. Ond dwi'n cofio un tro yn yn arddegau. Mi nes i rhywbeth, dim rhaid i mi rannu beth oedd o, ond mi nes i rhywbeth a pan ddaru fy rhieni ffeindio allan, o'n i sylweddoli mod i wedi i brifo nhw. O'n i sylweddoli mod i wedi i siomi nhw. Tro hwnnw roedd y tristwch yn wahanol. Oedd y tristwch yn rhywbeth mwy na jyst mod i wedi cael y nal, ond mod i wedi mentro i lawr y llwybr hwnnw a wedi brifo fy rhieni ac o'n i'n dyfaru mod i erioed wedi gwneud y fath beth. Oedd hwnnw wedi effeithio ar y merthynas i efo fy mam yn arbennig y diwrnod hwnnw. Dyna beth yw'r galar mae Iesu'n sôn amdano fo fan yma mi gredau. Mae'n hawdd meddwl am bechodau fel torri rheolau. Ond pan welon ni'n bod ni wedi pechu am fod yn calonau ni wedi troi oddi wrth Dduw, yna mae yna dristwch gwahanol yn gafel ynddo ni. Nid wedi cael yn dal yn torri rheolau yw hyn, ond sylweddoli bod ni wedi bradychu ein crewr.
Mae rhai'n gwybod i bod nhw'n torri gorchmynion Duw, a dyn nhw'n poeni cyn belled y bod y canlyniadau ddim yn rhy ddrwg. Ond mae'r un sydd wedi dod i weld i dlodi ysbrydol yn gweld iddo droi cefn ar ei grewr, bod brad yn ei galon a fod o wedi siomi i grewr. A bod dim byd yn iawn nes bod y berthynas wedi cael ei hadfer rywsut. Dydy hynny ddim yn swnio braf iawn yn adi. Bod ni yn teimlo'r tristwch, bod ni'n ŵr neu'n wraig, yn fab neu'n ferch. Mae'n swnio beth poenus tu hwnt. Sut mae hyn yn golygu bod ni'n wyn yn byd? Oherwydd, meddai Iesu, cânt ei cysuro neu ei diddanu. Mae yna gysur yr math yma o berson. Mae'r gair Groeg sy'n cael ei gyfieithu fel cysuro yn air arbennig yn y Testament Newydd, parakaleo. Ac yn llythrennol, gallen ni ddeud mae un wedi cael ei alw'n hochr ni, neu'n hymyl ni, ydy ystyr y gair. Dyma'r gair sy'n cael ei ddefnyddio gan Iesu am waith yr ysbryd glân, y diddanu mae'r ysbryd glân yn ei wneud. Ac yn wir, mae'r enw mae Iesu'n ddefnyddio am yr ysbryd glân, paraklesis, o'r un gwreiddyn a parakaleo, yr eiriolwr, y diddanydd, yr un sydd wedi alw i'n hochr ni. Mi ddydodd Iesu mae'r rhan o waith yr ysbryd glân ydy argyhoeddi'r byd o bechod, o gyfiawnder ac o farn. Rhyn mae Iesu'n ei ddeud ydy fod rhywun sydd wedi gweld i dlodi ysbrydol a sy'n dechrau gofidio am hynny. Mae'n dangos fod yr ysbryd glân ar waith yn ei argyhoeddi. A phan mae'r ysbryd yn dechrau gweithio ym mywyd rhywun, mae'n mynd i ddwyn i waith i gyflawnder yn dydy. Does neb ohono ni'n hoffi cael deud wrthon ni bod ni ar fai, neu'n bod ni wedi methu. Ond ysbryd y meddyg da ydy'r ysbryd glân yma. Diolch am feddyg sy'n deud wrthon ni beth sydd o'i le a beth sydd angen i wneud am hynny. Oherwydd pan da ni'n dall beth ydy'n hafiechyd, yna da ni'n mynd i chwilio am feddygaeth. Os gallwn ni fodloni ar yn methiannau moesol bod hynny mewn gair, gweithred neu meddwl, mae'n arwydd drwg. Ond os da ni'n dechrau gweld yn tlodi ysbrydol, mi fedrwn ni droi ffwrdd, rhedeg i ffwrdd, a dweud dwi ddim yn mynd i feddwl amdano fo, neu mi fedrwn ni ddringo mlaen i'r ail rhys yma. Gofidio, galaru am y ffaith bod ni yn ffeindio'n hunain mor aml yn gallu crwydroddi wrth Dduw, peidio ei garu, peidio caru'n cuddyn yn iawn. A mae Iesu'n deud bod ni'n wyn yn byd pan da ni wedi dringo i'r ail rhys. Oherwydd mae'n arwydd yn bod ni isio cael iachau'n calonau a bod ni isio i'n berthynas efo'n gwaredwr fod yn iawn. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch i ti, dy fod ti yn y Dduw sydd yn chwilio am y colledig. Wyt ti'n ceisio y rhai sydd yn crwydro mwyn i ni droi yn ôl ata ti. Ac arglwydd yn Duw, da ni'n diolch i ti, dy fod ti ddim yn gadael i ni fod yn gwrthryfel, ond dy fod ti'n dod trwy dy ysbryd glân i'n hargyhoeddi ni. Rhoi ni galonau sensitif o dad, sensitif i'r ffordd da ni'n dysiomi di, sensitif i'r ffordd da ni'n methu, nid mwyn i ni deimlo'n ddigalon, ond mwyn i ni werthfawrogi yr iachad rhyfeddol, y waredigaeth anhygoel sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Gweddio bydde di efo ni heddiw yn cadw ni ddiogel a pharhau siarad efo'n calonau trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Wel, gobeithio newch chi ddod nôl fory i weld sut da ni'n dringo ymlaen o'r galaru yma. Os oes na rhywun isio falle rhyw air mwy personol, yna cysylltwch â ni trwy wefan capel.ffynnon.org neu trwy dudalen Facebook, danfonwch neges mwyn i ni allu siarad. Fel arall, dan eich bendith.